Welcome to today Fresh Manna. Now that you're here, Isaiah 43:18 to 19. But God say, make una no think about wetin dey happen or put una mind for wetin don happen before. But now, I go do new thing, e go happen and una go see am. I go make road for the wilderness, come give una plenty water for there. Happy New Year. Welcome to the new year. God dey do new thing. Welcome to this long awaited and expected year of the Lord, 2026, year of covenant. Now wey you don enter, wetin go come be the next thing? New year dey always carry new hope, fresh beginning, proof of God's faithfulness, and new season under im lordship. Even though Bible no use the exact words Happy New Year. But the problem be say many of us dey behave like say na only January or the first 3 months be new year. Why new year no fit be every time for our mind and for our spirit? Plenty people dey start with new year resolution, things wey dem dey talk say dem want to start or things wey dem want to stop. But truth be say many no go even reach end of January. We must remember God plan and future for us as he tell us in Jeremiah 29:11, say the thought of peace and not of evil to give us good end. E good to plan and prepare for new year, but we suppose remember say na only God fit make plan stand. Psalm 37 verse 5 remind us make we commit our ways give the Lord so that he go bring am to pass. Bible encourage us to examine our life and change if we need to, not be only when new year just start. Psalm 17 verse 3 come show example say we suppose to plan to keep our mouth clean. I don plan no evil, my mouth no go ever cross the line. Ephesians 4:22 to 24 encourage us make we remove the old person, that old lifestyle wey no trust God or serve God with seriousness. We must allow God renew our mind as Romans 12:2 talk, so that as we study and obey God word, we go begin think new and correct thoughts. New year supposed to be fresh beginning for us, especially for spiritual matters. We go try now. We'll try not to just enter new year, but to remain inside am with renewed mind. Many of us waka like people for wilderness throughout last year. Dey wish, pray, and hope say God go do something new for us. God don promise say he go do new thing, something wey e never happen before, wonderful and special, not just for the beginning of the year, but always. We like to make resolution wey sometimes no dey realistic at all, and na why many of them dey fail. Sometimes na just wishful thinking with no real step to reach the goal. Other times, we no gree pay the price or make the sacrifice to see that resolution come to happen. But when we plan with God, as Proverbs 16:9 talk, e dey order and establish our steps, so failure no go get chance at all at all. Even if you don make resolution, who really dey check you whether you still dey keep am? Nobody. Before you know am, person don fall out completely. But when we make godly plans, scripture dey hold us accountable to obey. We must remember Romans 7:18. Real wahala to fail the resolution dey inside all of us. All of us want to be better people, but no matter how we try, we still dey stumble because of weakness. Even Paul talk am, "I get desire to do good o, but I no fit do am because no dey come out of me." Psalm 65 verse 11 talk say God dey crown our year with goodness and make our path overflow with abundance. Na so e go be for you this year. As Deuteronomy 7:13 come also tell us say if we obey God covenant blessing, if we obey God covenant, blessings go follow us. Everything wey we need, want or desire for this new year so, e don already dey inside God. So make we approach God. Make this year truly be a wonderful one for you. Una do. Reflection questions. For which area of life na I need to remove old self and accept the renewal? Wetin I fit do to make sure say my plan match God will? How I fit trust God to crown my year with goodness even when situation no clear? How I fit keep this sense of newness and spiritual freshness beyond January alone and onwards? Make your prayer come be, "Thank you, Lord, for the privilege to see another year. Thank you for the gift of life. I put my life and everything about me for your hand. Make you perfect everything wey concern me this year. In Jesus' name, amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ Jesus. And you fit follow us for our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.